Medionan di prensa, miembronan di prensa i pueblo di Kòrsou ku ta siguiendo nos atraves di Radio Maso 99.7 FM pero tambe Radio Krioyo 89.7 FM un felis atardi. Welkom na sede di MFK akinan na Saliña. Awe un rueda di prensa yamá dor di Movementu Futuro Kòrsou mirando e último akontesimentonan rondó di e reunion ku a tuma lugá kuater di sèptèmber un komishon fiho di finansas kaminda ku invitado den e seshon aki tabata ta Komishon Finansiero, CFT, i ku di mes despues di esei nos tur sa e akontesimentonan kon Garol den medionan di prensa i awe en todo kaso MFK ku huntu ku Amerigo Dodé ku ta e miembro designá dor di frakshon di MFK den e komishon di finansas. Mi ta kere ta meritá ku Amerigo Dodé ta esun ku ta kuminsá hiba palabra den e punto aki ta bai ta un rueda di prensa di un ora kaminda ku di mes nos tin un par di punto ku nos lo trese dilanti i despues sala ta abrí pa miembronan di medionan di prensa por hasi nan preguntanan. Amerigo. Danki, danki Gerrit. Bon tardi ta tur miembronan di prensa, contento di mira boso tur aki nana. Anto na mi cuminsa mesora, nos ta bay rect cu en zee. Na mi cuminsa henter e parti aki a cuminsa pakico? Pasobra nos a desmascara señor Alex Rosario di partido Pais como un politico mentiroso, hacidor di politica barata. Y con mi ta bisa asina? Pasobra kasi un siman pasá henter e pueblo di Kòrsou por a tende ku nan mes orea ku Alex Rosaria, lider di partido pais, no ta nada mas ku mentiroso i un hasidó di polítika barata. Esei a sosodé ora señor Age Bakker, ku ta di Kolegio Supervishon Finansiero, CFT, Riba pregunta di señor Rosaria mes na su persona cu si durante di gabinete Schotte tabata tin wanbeleid, esta mal maneho, a contesta sin laga duda, señor Age Bakker a bisa clarito nunca el a bisa cu tabata tin wanbeleid di e tempo ey. Ta obvio cu esaki No tabata e kontesto ku señor Alex Rosario tabata ferwagt i no e tabata ke esei tampoko. I a spera. Señor Rosario a ferwagt i spera ku señor Bakker lo bisa si ta tin wanbeleid. Te esei ker a tende. Anto e anto pasobra ta tin kuater aña kaba ta bisa e kos aki. Anto e tin kuater aña ta bisa ku gabinete Schotte a praktika Loke e ta yama semper manera bo sa tende den su den su vocabulario voodoo finance, wanbeleid. Y cu no solamente ta e tin e opinion ey, pero tambe CFT ta bisa mescos. Asina e ta bisa semper. Ta CFT ta bisa mesun cos, ta voodoo finance ta tin, wanbeleid ta tin. Y awor e declaracion clarito di CFT. A buta señor Alex Rosario di pais den spotlight como nada mas cu mentiroso. Cu cuater aña a gaña cu su opinion tin respaldo di CFT, pero awo henter pueblo di Kòrsou a sali na kla cu ta politica barata señor Alex Rosario a hiba pa descredita partido MFK y pa kita atencion di pueblo di su mesun incapacidad pa atende cu cosnan y resolve problemanan di nos pais manera desempleo, economia stanca y criminalidad. E mentira y engaño di Rosario a sali na den publicidad ora e un emisora local a pasa un grabacion di locual Rosario a puntra señor Bakker di CFT, Ku ta si tabata tin wanbeleid bou bou di gabinete Schotte i señor Bakker a kontestá den kua e ta rechasá esaki. Na lugá di sali afó i pidi diskulpa humildemente na pueblo di Kòrsou pa su mentiranan i su engañonan i politikeria barata durante kuater aña, señor Rosaria huntu ku otro miembronan di su partido Pais, manera presidente di parlamento señor Franco, a kuminsá un kampaña feros pa haña sa ta kon e grabashon a bin resultá na e emisora en kuestion i un kaso klásiko manera di e ladron ku no ta pidi diskulpa pa su ladronisia pero ta buska buska pa ataká esun ku a denunsi'é komo ladron. Mi tin ku enfatisá i bisa pueblo di Kòrsou i tur e emisoranan ku t'ei abetario presente ku ami ta un parlamento ku lo wòrdu skohí dor di pueblo, un parlamentario ku lo wòrdu skohí dor di pueblo i mi ta sinta den e komishon aki pa mi salvaguardiá derechinan di pueblo i pueblo tin derechi di sa bèrdat kiko ta pasa den su parlamento i kiko ta pasa rondó i tambe kiko ta pasa den su presupuesto. Dikon mi ta bisa asina aki? Pasobra CFT no no ta nada mas ku un órgano di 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 un un órgano ku ta duna konseho na parlamento. Ya. Dus ta parlamento ku pueblo skohe pa mi ta aiden tin e budgetrecht i ta nos tin ku kontrolá kiko ta pasando den parlamento òf den presupuesto di nos pueblo. I ta p'esei mi sentá aiden. Anto mi ta wòrdu pagá pa mi hasi mi trabou na erg oheto ku mi konsenshi. Anto no por ta asina aki ku mi ta mira algu ku kosnan ta pasa den den parlamento òf rondó di begroting òf loke ke sea di nos pueblo, anto mi ta sinta ku mi man krusá i laga bèrdat ta riba kaya, miéntras tantu mentira ta riba kaya, anto bèrdatnan ta será den kuater porta. Kuater muraya ku un portenan. Te manera sinta den komishon, tende, anto nos ta bin ku un zogenaamde geheimhouding, anto pa laga mentiranan keda biba nan bida efo, anto nos sinti nan komo un gewoon geheimhouding, krusa man, anto bisa e bèrdat tin ku keda skondí aki den. No, ami ta biba ku mi konsiensha esei. Ya. I ademas di esei tambe. E pueblo aki manera mi a bisa ku ta e kos di mas importante ku e pueblo tin derechi di sa e bèrdat i nada mas ku e bèrdat i esei nos ta para p'e. I si mi tin ku kana bai banda abou òf banda ariba pa mi bisa e bèrdat lo mi ta kan'é pasobra ami ta biba ku e bèrdat. Anto no por ta sinti ku e bèrdat mester keda skondí tras di un zogenaamde geheimhouding. Anto pa mi bisa mas aserka, ora nos ta papia di geheimhouding, anto nos ta papia di presupuesto ku ta plaka dje komunidat akinan, nos no por tin geheimhouding, sekresia riba plaka di nos komunidat. Nos no por tin sekresia einan. Pasobra sekresia riba plaka di nos komunidat anto tin aefo 3800 hende ku lo bai kas, tin efo desempleo na gran eskala, 15% den e grandi, 38% den e den hubentut. Nos tin aenan ku un ekonomia stanká ku la krimp ku 0.8%. Ya, anto nos tin ekonomia ku no ta move pa nada di mundu, anto nos ta papia di tene kosnan sekreto den kuater muraya, anto aya bandanan laga mentiranan biba nan bida. No, nos no ta tene e kosnan i mi no tei den parlamento pa mi frakshon i tambe pa pueblo di Kòrsou pa tene bèrdat den kuater muraya, anto laga mentiranan biba nan bida efo. Korekto. I lokual Américo a kabi bisa, frakshon di MFK a asigná señor Today den e komishon finansiero pa e ta orea di frakshon den e komishon aki. Si ta asina ku un miembro di parlamento tin ku bai sinta den tur komishon e mes, anto for di djawe tur komishon ku tin den parlamento a bira un komishon di 21 parlamentario. Ke men, nos tur tin ku bai tur reunion di tur komishon fiho pa nos por hasi akto di presensia. No, nos a delegá i aña parlamentario a kabia habri ta e momento tambe ku tin e shòbelmentu den komishonnan fiho, solamente ku nos a hasi nos kambio for di na mart, pasobra nos miembro den e komishon finansiero ku tabata raportá na e frakshon den su totalidat tabata Gilmar Pek Pisas. Pero nos a hasi un kambio, anto for di mart último, señor Amerigo Dotey ta den reunion aki. Dikon mi ta papiando ken ta den reunion? Pa pueblo komprondé kiko a pasa kuater di sèptèmber. Na momento ku un kolega di nos, señor Hensi Koeiman, na un emisora ku segun mi n'e momentonan aki ta transmitiendo live tambe, Radio Krioyo, den un entrevista a indiká e bòftá ku eigenlijk Alex Rosaria no a ferwagt di haña den e reunion pasobra el a kere CFT lo a sigui su tono di palabranan. Wanbeleid, anto Agebakker a druipe indikando ku er is geen sprake van wanbeleid. Anto ku nunka CFT no a indiká tampoko ku den 2010 pa 2012 tabata tin sprake di wanbeleid, pa e motibu ei tabata e argumento pakiko tabata tin defisitnan ku tabata sigui persiguí presupuesto di pais Kòrsou. No, anto el a bisa enfátikamente yori, el a bisa juist kontrali, tin bliders di pasado ku manera nos tur sa for di añanan 90 bin ariba, Gobièrnunan antiano di turno i bestuurscollegenan a ninga di atendé ku e fondo di AOV su areglo, su su remedi i tambe a ninga di atendé ku e fondonan di salubridat su remedi. Pero kiko a pasa 5 di sèptèmber? Ku pueblo no sa, ni tampoko medionan di prensa no sa. Señor Alex Rosaria a lanta meinta 5 di sèptèmber, anto den oranan di meinta Amerigo, kuantor? E trempan meinta. Amerigo a haña un yamada di Grefi di Parlamento indikando kiko? Indikando ku e reunion no ta tin balides pasobra no ta tin kor. Shownan, 5 di sèptèmber, presidente di e Komishon Finansiero di 4 di sèptèmber a indiká ku ata reunion ta tin kor. Dikon? Señor Rosaria a purba di kambia un reunion di Komishon Fiho Finansiero formal, ku CFT, kombirtiele den un gewone bijeenkomst. Bosan sa kiko tin ku pasa ku un reunion fiho di un komishon finansiero? Medionan di prensa i tambe pueblo di Kòrsou ku ta sigui nos, tin ku traha un formeel verslag di tur lokual a wòrdu papiá. Ora e trein a dal Alex Rosaria i tur esnan ku ta gaña ku ta tin wanbeleid den aña 2010 pa 2012 pa asina nan por a pasa aña 2013 un serie di medida kontra pueblo di Kòrsou, a bin resultá ku Afebakker, presidente di CFT, huntu ku Jos Romero ku tambe a duna un la erbij, tin un parti di e tape ainda ku bo tin ku tende pasobra tin mas la ku Alex Rosaria haña. Den e reunion a resultá ku nan a bis'é no. Al kontrario, ta negligensha di responsabilidat gubernamental di pasado, promé ku 10 di òktober 2010, a laga tras dos blider asina grandi ku ta keda kousa défisit. No opstante, no opstante, kiko sosodé den e gobernashon ku tabatin? N'e momento. Anto tabata un choice di e gobierno pa tuma e medidanan cu nan a tuma. Pero, intentonan di Alex Osaria 5 di september pa descalifica e reunion di Comision Fiho di Finanzas a saliel di malu. Pasobra nan a bin, y no lubida, Hensley Koeiman no ta e miembro asigna pa Partido man den e comision, sino señor Charles Cooper. Pero señor Charles Cooper tabata na Costa Rica. Yibando su yu muhé bai studia, i señor Koeiman a weta e importansha di partisipá na e reunion i el a partisipá, pero e no tin stemrecht. Dus, Alex Rosaria a kere ku su fli lo a subi pasobra riba res, nos sistema di registrashon, ainda Gilmar Pek Pisas tabata aparesé komo e miembro den komishon fiho, pero ke a pasa ku na mart 2014, M'a firma un karta manda pa presidente di parlamento indikando ku mi ta kambia Pisas pa señor Todey, ata e karta aki, 17 di mart, huntu ku un stèmpel abou di Staten, firmá, risibí 17 di mart, kaminda mi ta kambia Pisas pa Todey. Pero kina hasi? Asina bobo di bai wak res, anto no sa kiko ta bèrdatnan, buskando pa deskalifiká e reunion di un komishon fiho. Formal. Hasiele un normale bijeenkomst pa asina evitá ku un relato formeel mañan traha dor di e notulista ta bin relatá bèk ku Age Bakker di ku no ta tin wandeling. Er is geen sprake van geweest. Esei tabata ta sinku di sèptèmber. Medionan di prensa, hopi hende no sa kiko a pasa sinku di sèptèmber. I tabata tin un interkambio entre ami ku Griffier di Staten pa indiká na nan ta kiko nan a hasi anto ku mi karta di dieshet di mart ku mi miembro di komishon fiho finansiero señor Americo Dodey ta wòrdu yamá meinta i wòrdu bisá ku no tin quorum anto ku p'esei no tin reunion no ta tin un reunion válido ayer. Ke men shonnan un bia mas pueblo di Kòrsou pa bosan komprondé no ta kon grandi e deseo tabata ta pa skonde e bèrdatnan den e reunion di dia kuater di sèptèmber. Nos tin un bundel traha, medionan di prensa ta riba mesa, Shirley por fabor entregá na kada un di e miembronan di prensa un bundel ku ta haña kada un di e dokumentonan ku nos ta papiando di dje awe, bosan ta bai haña un kopia di dje den momentonan aki pasobra nos si Ora nos bini bek pa atendé ku asuntunan di responsabilidat i goberashon di un pais, nos ta bini bon dokumentá. Ke men a trata di deskualifiká e reunion hasiendo un gewone bijeenkomst pa asina nan a trata di eliminá e feit ku lo ta tin un relato. Korekto, Amerigo? Korekto. Ok. Grabashon di un kombersashon dor di un partisipante na e kombersashon. Segun nos Kódigo Penal, un partisipante na tur momento por graba kualke kombersashon. No ta ami ta bisa, lei ta bisa esaki. Awor, artíkulo 271 di nos Kódigo Penal ta bisa, Met gevangenisstraf van ten hoogste twee jaren of geldboete van de vierde categorie wordt gestraft hij die met een technische hulpmiddel een gesprek dat in een woning of besloten lokaal of op een besloten erf wordt gevoerd opzettelijk. B ta bisa bo, zonder deelnemer aan dat gesprek te zijn en anders dan in opdracht van zulk een deelnemer opneemt. Anto ke a pasa? Tin dos kaso di pasado ku ta siña nos historia, pero tin mas hurisprudensia, jurisprudentie, ku ta bisa nos lo siguiente. Het is verboden gesprekken af te luisteren met een technische hulpmiddel als je geen deelnemer bent. Dat betekent dus dat als je wel een deelnemer bent of namens een deelnemer handelt, je wel het gesprek mag afluisteren en opnemen. Publiceren van die opname zal vaak wel een schending van de privacy van de wederpartij opleveren, dus daar zul je een fors nieuwsbelang voor moeten hebben. I e ta sigui papia, Of het opnemen van een gesprek zonder dat de wederpartij hiervan op de hoogte is onrechtmatig is, hangt volgens de jurisprudentie af van de omstandigheden van het geval. Dat de opname is gemaakt met het doel deze als bewijs te kunnen gebruiken en het gesprek anders dan de wederpartij meent of zegt nog niet onrechtmatig. Met betrekking tot het onderhavige gesprek is van belang dat het in een zakelijke setting plaatsvond en voor zover daaruit in de dagvaarding is geciteerd niet over zaken ging die de persoonlijke levenssfeer betreffen. Shonan, Tur miembro di Parlamento ku ta partisipá partisipá na un reunion di Komishon Fiho, kual ke di nan, Salubridat Públiko, Finansas, di mag di neem op su kombersashon. Anto m'a kabia su tèst na momento ku nos tabata papiando. Anto shona, e mashin aki ku ta simplemente un iPhone, M'a kaba di hasi un tèst. Ante tèst ta indiká bo ku awe un aparato manera un iPhone ku e app ku yama Voice Memo bo ta graba un kombersashon. Dus ku otro palabra, práktikamente tur miembro di Staten Den e reunion di kuater di sèptèmber ta tin un luisterapparaat riba na mesa, un iPhone. Asina ta awendia e app. Anto test e. Bo tin un iPhone? Kue, bai na voice memo, anto primi e boton kora. E ta kuminsá graba. Anto ora bo kaba, stop e, anto primi done, anto bo ta duna e un nòmber, anto despues bo por skuch'é bèk. Dus e diskushon kuenti ku strafbaar feit, shonnan, nos lei, Kódigo Penal, ta indiká ku si un deelnemer ta partisipá na un reunion, e tin mag di kapel, si e ke. Anto den e kaso aki, e ta un strafbaar feit? No, e no ta un strafbaar feit, pasobra ta un deelnemer. Awor, kiko a pasa despues den e reunion ku a tuma lugá kuater di sèptèmber? I kiko a pasa? Aparentemente señor Rosaria a entregá un karta dia diesdos di sèptèmber ku bo san tin tambe den e pakete di dokumentonan. I bo tin un karta kaminda el a bai hasi un, el a entregá un karta na presidente di parlamento pa asina nos bai over na entregá un keho na Ministerio Públiko, un karta kaminda ku segun e presidente di parlamento mester a duna oido mesora na dje. Sí, un karta di diesdos di sèptèmber. E karta aki, antes esaki a buta ku señor Franco tambe a sali koré, el a bai trapi di Ministerio Públiko pa entregá un keho. Mesun kos aña pasá, señor Américo Dodé a manda un karta pa señor Franco bisando ku ta tin un schending den nos geheimhoudingsplicht, anto un dokumento ofisial, un rapòrt ofisial di Ecorys, konfidenshal, betitel tambe konfidenshal, Tabata skeiru rònt rònt Kòrsou, anto ku tabata un dokumento ku a yega Staten, anto ku bo ta froa ku dokumentonan téknish ku informashonnan kiko balor di nos di nos isla, nos refineria lo tabata tin pa esaki. E dia ei, señor Américo Todea wòrdu bisa lo siguiente. Bon, ami splika ku e dia ei tabata ta un un dia ku nos tatin un geheimhoudingsplicht ku Minister-president Ivan Asjes a manda pa Parlamento y Rosaria, pasobra Rosaria a haña cu e rapport ey cu reki mester ta open, openbaar, pa tur hende lesa. Anto señor president, Minister-president Asjes a manda un carta, anto manda bisa e ta urgi señor Franco pa trata e informacionnan aki den un forma cuidadoso y confidencial. Ata e carta ki e carta ki bisa pa E si un parlamento ke sa algu riba e rapòrt di Egoris, e rapòrt aki mester ta, nos mester ta den kuidadoso i konfidenshal. Ke mende ta inzage so por a mira e rapòrt aki na Griffie. Kiko ta sosodé? E rapòrt ta bin skeiru riba internet. Ora mi a wòrdu entregá na Griffie, despues dos un par di dia e ta skeiru riba internet. Dus ta un kos konfidensial di pueblo ku un minister president ta manda pidi un voorzitter di Staten ku ta Franco pa tene e kos aki konfidensial i kuidadoso e kos aki ta skeiru riba internet. Mi ta manda un karta bisa señor Franco ku e kos aki no por anto pa kolmo Ta e organisashon SMOC ta saka e e e rapòrt aki kompletamente maneta riba internet. Anto mi ta manda e karta, mi ta pidi dia 31 di yüli 2016, mi ta manda pidi Franco pa ku e rapòrt aki, e rapòrt aki a sali den den publisidat, anto mi ke hasi un onderzoek di modo ku nos pasa un keho na Ministerio Públiko pasobra e ta un ambtsmisdrijf, e ta un kos ku no por. Dus, m'a manda pidi Franco pa hasi e onderzoek aki, anto loke ku e ta hasi ta e tin ku kontestá mi. Awor den su kontesta e ta manda bisa mi lo siguiente, e ta manda bisa mi ku el a risibí mi karta ku. Sí, e ta manda bisa mi den e karta ku ku un persona, ku ami komo un persona, mi no por manda pidi e komo un persona bai hasi un keho na Openbare Ministerio, komo un statenlid. Anto e ora mi a disidí mi mes ta bai komo un burger entregá un keho na Ministerio Públiko. Dus e nan bosan ta mira ku den momento ei señor Franco no a asumí responsabilidat. Pa disidí komo presidente di parlamento bai hasi un keho na Openbare Ministerie. El a ninga di hasi keho. Kiko a pasa 12 di sèptèmber? Un karta di un miembro di parlamento ta drenta pa señor Franco. Señor Franco ta kore sali su kantor bai Ministerio Públiko bai hasi un keho. Papiando di e trato imparsial, e trato igual ante trato mi ta kere obhetivo ku bo ta ferwagt di un presidente di parlamento. Esaki no ta e kaso den e parlamento aktual kaminda Partido Pais ta esun ku ta liderando presidensia di parlamento di Kòrsou atraves di señor Mike Franco. Pero kiko si a pasa durante reunion? Anto nos haña sa di esaki ayera. I ta hopi bon pa medionan di prensa komprendé ku nos kódigo penal ta papia sí over di heimelijk foto's opnames. Ayera nos a tuma nota, anto nos ta tin un kombersashon, a puntra Amerigo, Amerigo, ken a drenta den sala saka potret? E por a kòrda. Reunion ta kayente. Bosan ta kòrda dikon, Jeff, nos ta kla? Bosan ta kòrda dikon reunion ta kayente? Skucha un ratu bèk dikon reunion tabata kayente. Skuch'el. Zijn, wat betreft waar we moeten zijn met publieke financiën. In hoeverre is de situatie dat we nu hebben te wijten aan de gaten die we nog moeten vullen als consequentie van het wanbeleid van 2010 en 2012? Dus wat ik wil weten is, in hoeverre is het wanbeleid opgelost? Of in hoeverre hebben we nog te maken met het wanbeleid van 2010 tot en met 2012? De heer Rosario heeft straks in zijn vragen naar voren gevraagd of de situatie is ontstaan door een zwakke economie, tegenvallende economie, of als gevolg van het wanbeleid van 2010 en 2012. Ik heb uw antwoord daarop niet duidelijk gehoord. En het is een vraag die ik een paar keer heb gesteld, ook aan de minister van Financiën. Ik zat toen ook in, die, zeg maar in de regering als minister in 2010, 2012. Ik ben financieel niet sterk onderlegd, maar mijn vraag is, hebt u, vanaf toen het land is begonnen, u kent alle cijfers, een analyse gemaakt van waar het wanbeleid zich heeft voorgedaan? Wat bestaat het wanbeleid uit? Was er sprake van corruptie? Was er sprake van oneigenlijk gebruik van middelen? Goed, de vraag van meneer Koeiman. En ik heb het woord wanbeleid nooit genoemd, zolang als ik hier zit. Dus dit is een discussie die u onderling heeft. Er is geen sprake van. Wat ik wel kan zeggen, en dat hebben we natuurlijk hier in de afgelopen jaren, dat heb ik heel zorgvuldig geadviseerd. En dat is in deze ook een vraag, ook een antwoord aan de heer Lezaria. We hebben nooit gesproken van wanbeleid. Er waren 2 leaders, om het maar zo te zeggen, in de begroting, en die dateerden van ver terug. Ver voor 10-10-10. Zeg maar. Zolang esei ta djis pa un bia mas refreská kon kayente e reunion tabata ta, pasobra pa kuater aña largu pueblo di Kòrsou ta bin ta tende ku ta tin mal goberashon. P'e último dos añanan, pa nos ta eksakto e último 21 lunanan ku a pasa, pueblo ta wòrdu engañá ku tin wanbeleid di e gobièrnu di 2010, 2012, ku pa e motibu aki komo argumento Gabinete Asjes i koalishon, Partido Nashonal di Pueblo, Partido Pais, Pueblo Soberano i tambe esun pa kue e asiento di Partido par, Glenn Subaran, a bin ta gaña komunidat ku pa motibu di e wanbeleid nan ta tin ku subi OB di 6,9%. Mira kiko e preis ta hasi den supermarketnan. OB, Mira ke preis ta hasi den restaurantnan. OB, Mira ke preis ta hasiendo ku forsa di kompra di un komunidat. E no ta ei. Ekonomia ta paralisá. Gañando un pueblo ku nan mester entregá prima mas un pakete di ménos kuido médiko pa asina por salba. e fondo. Pero ata un pòchi skondí, 82,5 mion florin surplus den presupuesto di 2013. Pero den Diálogo Nashonal na òktober 2012 den World Trade Center, gastando pueblo su sèn pa paga World Trade Center pa reuní dias largu tumando pueblo hasi ku ta tin wanbeleid, ku ta tin un debe astronómiko ku Schotte bai laga atras huntu ku su minister di finansas di mas di 600 mion florin, ta resultá ku den un par di luna den 2013 e surplus a bira un realidat. 83 mion florin skondí den un pòchi, pero preparando atrobe un pakete di medida kontra ámtenarnan. E kos no keda asina pasobra nan a prepará un belasting ku nunka nos hopi di dje den kampaña elektoral, onroerende grond belasting. Bo tin bai paga mas belasting riba bo propiedat, bo kas, bo bo edifisio komersial. Nan ta bin balor'é, un taksateur ta bin balor'é, anto nan ta bin dal bo un aanslag pa bo paga mas belasting. Pasobra nan mester di mas sèn den ka di gobièrnu. Shownan. Americo Dodey no ta un parlamentario cu ta den Comision di Finanzas na nomber di fraccion di MFK. Fraccion di MFK ta un partido cu awe tin alrededor di 19.000 voto despues di eleccion di 19 di october 2012. Nos ta para 100% tras di Americo Dodey. MFK cu ta representa awe cu sinku parlamentario e pueblo di Corsou cu a kere den nos, tur e votadornan, no duda ku nos no ta laborá permitiendo ku mentira ta skeiru riba kaya, anto manera Américo a bisa un rato ei, bèrdat ta skondí meimei di kuater muraya. Wak, no ta un toeval ku por ta te yu hòmber di Américo ta kanta e kantika Kuater Muraya. Pero kuater muraya ta p'e relashon entre abo ku e amor di bo bida. Presupuesto nashonal dje pais aki, interes general dje pais aki di sa kiko ta e bèrdatnan, bou di ningun sirkunstansha MFK komo frakshon den Parlamento lo operá kontribuyendo pa mantené un pueblo den skuridat. Ta p'esei, 30 minüt pasá un karta wòrdu entregá na señor Mike Franco p'e hasi un keho na e fotograaf, E fotograaf, ku a drenta den e reunion 4 di sèptèmber 2014, saka potrètnan di un forma sekreto, den sekresia. Anto despues di nos a tuma nota ayera den e korant Extra, nos a bin haña sa ku ta tin un hende ku a saka den sekresia potrètnan heimelijk den e reunion di 4 di sèptèmber. Anto p'esaki si tin un kastigu penal ankrá den nos artíkulo 206 i tambe 207. Promé ku bo sigui, na mi puntra, bosnan di prensa hay un invitashon pa bosnan bini na e reunion di di 4 di sèptèmber pa saka potrèt òf neem op pa televishon òf radio? Bosnan hay un invitashon? Mi pregunta na bosnan, Boso a haña invitashon pa e dia ei bosnan por bin saka potrèt di CFT den e komishon ei? Boso a haña invitashon pa esei? No, e kontesta ta fásil, No, pasobra boso no tabata invitá. Oke? Prensa no tabata invitá. Pero despues di lokual nos a tuma nota, nos a tuma nota ayera den prensa, den e korant Extra, nos a komprondé ku ta tin un fotograf, e no ta Ramsay Sumanta, Ta tin un fotograaf cu a drenta den e sala ey, anto na un manera secreto saca potret. Heimelijk. Anto den articulo 206 di nos Codigo Penal tin pará, Met gevangenisstraf van ten hoogste een jaar of geldboete van de derde categorie wordt gestraft, a. Hij die, gebruikmakende van een technische hulpmiddel, waarvan de aanwezigheid niet op duidelijke wijze kenbaar is gemaakt. Nos a wòrdu kenbaar gemaakt un fotograaf ta bisa ku potrèt Amerigo? No ora so, paso un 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 reunion di un komishon ku ta sekreto no por tin ningun hende ei den, besloten anto. Un un. Sekreto no, besloten. Sera. Anto bo sa sa kiko ta un besloten vergadering? Un besloten vergadering ta un vergadering ku ta bai tuma lugá ku hendenan ku van tevoren a wòrdu besproken ken ta esnan ku ta bai partisipá. Ta esei ta un besloten vergadering. Pero mi ta sigui. Van een technische hulpmiddel waarvan de aanwezigheid niet op duidelijke wijze kenbaar is gemaakt. Opzettelijk en wederrechtelijk van een persoon aanwezig in een woning of een andere niet voor het publiek toegankelijke plaats een afbeelding vervaardigt. Opzettelijk. Despues ku nos a tuma nota di e publikashon den korant ayera, i por sierto, pueblo di Kòrsou ku ta skuchando nos via di Radio Maso 99.7 FM, emisora number un, i tambe Radio Criolla 89.7 FM, esun ku ta sigui e number un, pa tèst e iPhone, Voice Memo, e Voice Memo ta graba. Dus, si nan divulgá e sobrá potrètnan ku aparentemente Mike Franco tin, tin yen hende mas ku un device ku por graba dilanti nan durante e reunion. I mi ta kere n'e momentonan aki nos ta ferwagt ku Mike Franco ta hasi mesun kos ku el a hasi ora el a haña karta di Alex Rosario 18 di sètèmber. Ku e karta firmá dor di lider di frakshon di MFK, ku nan ta bai over na entregá un keho pa OM start su investigashon. Dus, pa pueblo sa, ku ta Tele Curaçao tambe ta bezig ta handle esaki ta e kanal number un, televishon. Si, bai. Shownan, nos a kaba di entregá un karta pa asina bai over na entregá un keho tambe di parti Parlamento. Meskos ku presidente di Parlamento a base di e karta di señor Alex Rosaria a bai OM, e bai OM awor aki pa artíkulo 276 i artíkulo 277. Artíkulo 277 tambe ta bisa, Met gevangenisstraf van ten hoogste een jaar of geldboete van de derde categorie wordt gestraft hij die een afbeelding als bedoeld in artikel 276 onderdeel B openbaar maakt. Ke men, esun ku maak openbaar tambe un potret ku a wòrdu heimelijk saká, tambe tin kastigu di un aña òf geldboete van categorie nummer 3. Sí, pasobra e presidente a buta duidelijk ayera na Tele Curaçao ku m'a mir'é, ku el a bisa ku e no sa ken a saka potret i e tambe ta haña el añanan. Pero un por ta ku nan ta bin den bo kas saka potret, anto bo ta permití e kos ei, pasobra den parlamento bo por permití sakamento di potret foral ora bo ta den un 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 komishon besloten. E kos ei no por. Korekto, ke men aparentemente na Tele Curaçao ayer anochi señor Franco a indiká ku e tin e potretnan, el a bai entregá nan na OM, pero e no sa ta ken a saka. Ok, interesante. Pero den nos Kódigo Penal sí tin un strafbaar feit ku wòrdu kometé a base di e heimelijk foto's maken. Anto, shownan no sa ken a saka e potretnan. En de meantime nos a ta Alison Manuel, kolaboradó di Partido Pais, a drenta den e sala di reunion saka potrèt durante di e proseso aki. Anto ban wak awor ku señor Franco por a atendé rechtvaardig ku su propio kolaboradó di su propio frakshon. Dikon mi tin ku remarká? Su man ta toevallig ta den sala awor aki tambe. Su man ta wòrdu gewaarschuwd dos bia. Komo fractiemedewerker di MFK ke no tin mag di saka potret di otro miembronan di parlamento ku no ta di frakshon di MFK ora e ta sintá abou durante un reunion públiko òf un komishon sentral. Si e ke saka un potret for di sala di otro miembronan di parlamento e tin ku subi riba tribuna públiko ariba Pa for di e ángulo ei e saka potrèt. E no por ta privilegiá sintá tras di mi frakshon, di MFK, ku un ángulo, un shòt úniko den e sala. El a wòrdu gewaarsku dos bia mondeling, anto dos bia nan yam'ele formeel, bis'ele, bo tin dos waarschuwing. Anto no laga nos yega na e di tres waarschuwing. Ke men, MFK pinta bibla ku biba ku regla durante ultimo 21 lunanan aki den Parlamento, pasobra nos tin un medewerker di frakshon ku ta kumpli ku no solamente e lokual ku nos ta kere un fractiemedewerker tabata hasi den pasado, pero tambe dokumentá trabou di parlamentarionan di MFK. Anto tin ora dokumentá tambe lokual ta sosodiendo den parlamento ku potrètnan di sobrá parlamentario. Pero e no por a saka potrèt den un reunion públiko abou sintá kaminda nos a sinta, e mester a bai den e sala ariba i djeinan a saka e potrèt. Awor aki nos ta sintá den un reunion besloten. Komishon di Finansas, aparentemente Alex Rosaria a permití su kolaboradó personal di su frakshon drenta den e sala. Saka potrèt, heimelijk, anto pa despues opzettelijk publiká e potrètnan aki ora e haña ta bon. Esaki sí tin strafbaar feit ankrá den nos Kódigo Penal. Sekresia, menshoná den artíkulo 59 di nos reglamentu di òrdu, tin pará, Ten aanzien van de inhoud van vertrouwelijke stukken en de gedachtewisseling in een besloten commissievergadering wordt geheimhouding in acht genomen, met uitzondering van wat de commissie in haar verslag vermeldt. Anto kinanan, mi ke ta duidelijk na medionan di prensa i tambe pueblo ku ta sigui nos, ku segun mi den e último añanan, e 21 lunanan ku a bin ta pasa, práktikamente sekresia no ta relevante. Anto mi tin akinanan un par di komunikado. 5 di sèptèmber den Extra, Kòrsou por yega posishon salú 2010 si mantené bon kurso. Parlamento haña tende di CFT. E komunikado aki ta relatá bèk na e komunikado aki. Un komunikado ku Partido Pais a saka a sali den medionan di prensa a wòrdu publiká 5 di sèptèmber. Lisha, ta inhoud di CFT su reunion, Komishon Fiho di Finansas, lokual miembronan di Parlamento ta skibi den e komunikado ta informashon di lokual a wòrdu papiá den e reunion. Awor, bo ta maginá bo si komo parlamentario bo no por papia lokual bo ta wòrdu komuniká den reunionnan di komishon fiho? Anto ta unda nos a yega ku nos demokrasia? Ata aki, komunikado. Anto wak kon Partido Pais ta kaba nan riba nan wèpsait. Sharing is caring. Aparentemente dor di share informashon bo ta mustra ku bo ta care pa bo komunidat. Pero aparentemente MFK si esun ku tin ku tin i tin ku bai over na Restrikshon. Restrikshon òf asta onderzoek dor di Ministerio Públiko. Lider di man Elsie Koeiman, CFT nunka papia di mal maneho. Tambe, den Extra di 5 di sèptèmber. Ta keda propaganda por nada, ta entendí? Pueblo ku ta skuchando sa ku Extra ta un korant ku bo por lesa pasobra ta informashonnan fidedigno, ta lokual nos komo parlamentarionan ta bisa reporteronan i ta sali den korant. Komesi Finansiel Toezicht, CFT, a duna Alex Rosario un diploma di inkapasidat ayera meinta. MFK su komunikado di prensa tambe relatá bèk den Extra. Today, CFT houdt Rosario spiegel voor. AD, tambe. CFT houdt Rosario spiegel voor. Tambe. Bala. Korantnan, 5 di sèptèmber. Kargá ku informashon di lokual a wòrdu papiá den e reunion di 4 di sèptèmber. 6 di sèptèmber, shona. Rueda di prensa di CFT a tuma lugá 5 di sèptèmber. Korantnan kargá atrobe ku informashon. Kombertí plannan den akshon konkreto, invertí den Kòrsou. CFT. Kòrsou lo tin 60 mion ménos na belasting, CFT su deklarashonnan. Bedrijven kom en actie. CFT for di komienso di pais Kòrsou ainda no tin kuentanan anual. Deklarashonnan di CFT. CFT ta un órgano ku ta bini den un komishon fiho. E si ta buta un rueda di prensa su siguiente dia òf e mesun dia pa deklará tur lokual a wòrdu papiá. Anto Komishon di Finansas, parlamentarionan, representantenan di pueblo tin ku keda boka será. No por. Na Hulanda trouwens tur reunion di komishon fihonan ta públiko. Tur. Na Hulanda tur ta públiko. Ke men, ora nos papia, anto asina sigui no, 8 di sèptèmber, mas komunikado, relatonan di parlamentarionan. 9 di sèptèmber, mas atrobe, CFT ku komentarionan riba Aqualectra. Shownan, sekresia, pero nos ta bai mas leu. 10 di mart 2014, Volkskrant na Hulanda. Volkskrant, maandag 10 maart 2014, geschreven door Volkskrant. Kiko Age Bakker a bisa 10 di maart 2014. Met de sanering was een aantal onderliggende problemen niet opgelost. Het land had twee structurele blieders die samenhangen met de relatief oude bevolking. Het was nodig de pensioenleeftijd van 60 naar 65 te verhogen, zonder lange overgangsperiode. Dat is gebeurd. Verder liepen de kosten voor de gezondheidszorg te hoog op. Shonan, Age Bakker, 10 di maart 2004, a deklará na un korant hulandes, lokual el a bin bisa atrobe den un komishon fiho dia 4 di sèptèmber. Public knowledge, shonan. No ta un sekreto nashonal lokual a wòrdu bisá den. E reunion. Awor, mi sa ku ta hasi hopi doló tende Alex Osario puntra un kos. Señor Koeiman, reiterá un bia mas e pregunta pasobra no a wòrdu kontestá na drechi, anto tende señor Agebakker bisa geen sprake van wanbeleid. Den aña 2010, 2012 no tabata tin kuestion di mal maneho. Anto dikon? Pasobra manera bo sa pueblo di Kòrsou ku ta skuchando, E gobièrnu aktual, Gabinete Asjes, a usa, huntu ku su koalishon, 21 luna largu e preteksto ku mal maneho di gobièrnu, Movementu Futuro Kòrsou, Pueblo Soberano i Partido man, e tres partidonan aki ku a forma e koalishon di 2010 pa 2012, a kombertí Nan gobernashon di mal maneho a kombertí e gobièrnu Gabinete Asjes den tin ku tuma medidanan kontra e pueblo. Anto a bin resultá ku esaki tabata ta kompletamente un mentira. Anto kinan mi ta kere Americo ta yega na e parti final ku nos kere share ku bosan awe, pasobra manera bosan sa, sharing is caring. Mi ke ser kòrtiku ya bo sa ku bai over un par di pregunta. Mi ke bisa enfátiko esaki. Konforme artíkulo 271 di nos Kódigo Penal, mi tin e derechi di graba un reunion ku mi ta partisipante aden. Mi tin e derechi. I mi tin tur konfiansa ku e investigashon ku nan a laga hasi lo demostrá ku mi no a kometé ningun akto kastigabel. Nogmals, mi tin e derechi di graba un reunion ku mi ta partisipante den dje komo miembro di Parlamento. I e kos di mas importante, no laga nos bira rondó dje kos buska e mensahero. Ban wak e mensahe. Anto e mensahe ta, pueblo tin derechi di sa e bèrdat. Anto einan nos ta para riba dje i nos ta muri ku e bèrdat no tin mas di keda den kuater muraya den parlamento, anto e mentira ta biba su bida riba kaya. Sí. Pues señor, y nos a yega na e parti final, anto mi ker a duna e oportunidad na miembronan di prensa cu ke haci pregunta. Farah, tin un mic pa miembronan di prensa. Bon tardi, bon tardi, sí. Oscar van Dam, Sí, CDA. Oscar van Dam, CDA. Mi ta comprende tur, pero toch mi tin un pregunta, pasobra e reunion tabata prome di september. Nos a warda. Cuatro, cuatro di Cuatro, september. sí. Nos a warda hopi tempu promé ku MFK a duna un klarifikashon na e situashon, pasobra diferente tempu nos a yama señor Todé, nos no sa pakiko MFK a bai na Radio Mes, señor Jamrodin a bai ku e grabashon, pakiko nos nan a warda hopi tempu pa duna klarifikashon, pasobra awor bo ta bisa pueblo tin derechi pa sa. Ta den toch un tiki miedu pa e konsekuenshanan di e akshon? No, Oscar, tuma nota ku ayera den un korant Extra a sali un potrèt insinuando ku nos miembro di nos komishon fiho, ku ta señor Americo Dotey, t'esun ku a graba e lokual ku a sali atrabes di toevallig eks miembro di Gabinete Schotte ku den kaso aki ta minister di Finansa. Ke men MFK ta na altura di tur lokual a wòrdu papia den reunion, pasobra Americo ta traha un verslag di su di su partisipashon den reunion. Ke men ami komo lider di frakshon mester sa. Mi tin nada di reakshoná, e bèrdat ta biba di fonan. No, e ta biba di fonan, lag'é biba i fonan. Pueblo di Kòrsou meresé di sa e bèrdat, e ta biba di fonan. Ayera a insinuá ku señor Todey anto a start a a entregá un keho, anto supuestamente ta bai sta ku un onderzoek. Wèl, nos mensahe awe despues di lokual a sosodé ayera, nos a buta rueda di prensa. Ke men, mi ta yele lat pasobra mi ta tin pakiko di reakshoná promé. Ayera a insinuá ku ta nos, anto ku na un dado momento tin un strafbaar feit, wèl bon, OM hasi su trabou. OM hasi su trabou den su onderzoek, anto in the meantime nos a entrega un karta na señor Franco pa e heimelijk fotograferen den e besloten vergadering tambe tuma lugar un onderzoek, anto di e mesun manera diligente ku el a sali. Despues di ku señor Alex Osaria entregá e karta 12 di sèptèmber, el a kore bai entregá un keho. Nos ta verwagt señor Franco bai hasi mesun kos awor aki tambe pa nos atendé ku e fotograaf ku a saka potrèt di un forma heimelijk anto opzettelijk. Despues ku nos a weta ayera den korant e potrèt sali, opzettelijk trata na insinuá ku señor Americo ta tei. Pero esei, no opstante di esei, señor Oscar no ta kita ku tur miembro di parlamento bou di tur sirkunstansha por graba e reunion. Mi ta djis reakshoná ku artíkulo Oscar, Esaki ta lokual ku tantu Transparency International i Unesco a bisa. Bo ta ferwagt ora un kos asina ki sali, bo ta ferwagt periodismo, periodismo hasi un onderzoek nan mes i bai buska pa sa ta kiko ta e kos bèrdat tras esaki. Wak e leinan, wak etcetera, wak de las un kos. Anto mi ta ferwagt di periodismo e kos e onderzoek a bin dilanti di nan mes. Pero ora bo no ta tende nada, anto a la largo bo ta mira bo potrèt ta sali den korant, anto ta sigui bai dor. Anto ta e un kaminda bisa te aki nos a yega, anto bo no sa ku ta e bèrdat. Anto e bèrdat ta bin sunú dilanti akinan awor. Pero pakiko MFK no a manda gewoon henter e grabashon na pueblo, na prensa pa bisa esaki a wordo bisa? Pasobra nos a warda hopi tempo pa e reaccion di MFK. Ta mi pregunta. Oscar, mi ta bolbe ripiti. Radio Mas, señor George Amaludin den un entrevista den Enfoke a a laga tende un parti di e grabashon di e reunion ku tuma lugar. Nos komo MFK no tin niun responsabilidat di share mas di lokual ya kaba wòrdu di share. Bo tin ku tuma nota ku señor George Brodin tambe ta wòrdu tilda di a hòrta sèn di presupuesto finansiero. Nan di ku el a disparsé tresha miyon florin. Jardim ku tabata sekretaris general no sa unda tresha miyon florin. E ta bai huntu ku Ajax den un rueda di prensa ta bai indiká ku tresha miyon florin a somentá. Wak, bo ta yamando un hòmber ladron. Ke men e ku tin e tape, anto el a tende, el a yele den brievenbus, el a indiká ku tende ki esaki ta lokual a wòrdu bisá, ku no ta tin un hòmber lei. Ke men, Oscar, ta masha simpel, ayera tabata tin un insinuashon, anto tabatin un keho asina Ministerio Públiko, laga nan demostrá ku ta tin un strafbaar feit ku a wòrdu kometé. Awe MFK en todo kaso ta tin un rueda di prensa pa nos duna klaridat na tur lokual ta sosodiendo awe. Anto de paso comunica na bosan tambe, pueblo di Corsou, comunica na pueblo di Corsou tambe cu en todo caso nos a entrega un carta pa un onderzoek start riba e heimelijk foto's maken pasobra esey si tin den nos codigo penal un strafbaar feit comete conforme articulo 206 y tambe 207 caminda cu e fotograaf opzettelijk y den un forma secreto a drenta bin saca potret pa haci daño na miembronan di Staten ku ta e únikonan ku por ta presente den un besloten vergadering. Bon? Mas miembro di prensa? Si, nunka promé a Ah, saka wak. potret. Nunka promé a saka potret durante e reunion. Aparentemente mi tin dos miembro, mi tin señor Pisas aki den tambe. Ta tin sakamento di potret den e Komishon Fiho di Finansas den pasado? No? Amerigo? No, tampoko. No ta algu usual tampoko. No ta algu usual. Paso paso komprendé no ta parlamentarionan ta sinta den un reunion ku ta papia di artíkulo 59. Ta parlamentarionan ta sinta huntu ku CFT den e kas aki. Artíkulo 59 ku nan ta bisa manera e karta ku Alan Rosario a manda pa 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 Mike Franco bisa ku e reunion ei un ta un besloten vergadering ku ta parlamentarionan ku CFT. Dus un por tende bo saña Otro bo sa haña invitashon pa bo sa ta den reunion? No tòg. Bo kon bin ta bisa ku bo trae tòg den reunion? No por tòg. Pero e diskushon no ta over di kontrèt. E diskushon ta over di trata na insinuá ku un strafbaar feit a wòrdu kometé. Anto nos no ke desviá for e eshu. E eshu ta ku Alex Osaria ta gañando pa mas ku kuater aña ku ta tin mal maneho den e koperashon di Gabinete Schotten pa bin resultá ku esaki no ta e kaso. Esei ta e, eigenlijk, e, e, e bèrdat ku un dado momento ta wòrdu skondí dor di papia over di grabashon òf asta over di potrèt. Pero dor ku nos tin e deber, e deber, nos a manda bisa señor Fran de paso, laga investigá ken a saka potrèt pasobra einan nan si tin un òndersuk ku lo kondusí na strafbaar feit. Sí, Lisa. Si e reunion. Manera señor Scott a bisa ku el a kambia di, ban bisa el a kambia di koló, pasobra tabata un fiho, un será, no tabata tin quorum. E ora ei. No, ta tin quorum. Esei ta uitgesloten awor. Nos tin un email di griffier ku ta tin quorum. E lokual a purba di hasi sinku di sèptèmber a kai na. E no, e no, e no, e, e lokual ku Alex Osaria a purba di hasi ku e reunion di diskutí wak si Amerigo no tabata un miembro ku stemrecht, anto Koeiman ku nos sa ku no ta un miembro ku stemrecht, anto e reunion lo a kambia di un status formal bira gewoon gewone bijeenkomst. Anto e no lo tabata tin un verslag di e reunion. Pero esei no a sosodé. Nan a purba di hasiel. Anto ta esei ta lokual awe nos a share ku medionan di prensa i pueblo, ku no tabata sa kiko a pasa dia sinku, pasobra e trein a dal Alex asina duru, ku el a purba di evitá ku ta bai traha un verslag pa notulá de paso lokual Aage Bakker a bisa di CFT. Pero esei, e fli ei no a subi, pasobra manera mester wòrdu hasi, nos a kambia Pisas pa Todei, pero nan a kere ta tin un buraku pa trata na hasi ku Amerigo Todei no tabata un miembro ku stemrecht, anto sin di nan lo a hasi e reunion un reunion sin quorum. Esei nan a purba di hasi, pero no ku esei a sosode. E ta duidelijk, Liesje? Si? Tempel? Ultimo? Si. Riba kaya no, nan no ta komprondé henter e werwer ku tin. Mi nan ta bisa bo, bon, pakiko nos un por sa un kos ku ta wòrdu papiá over di nos? Korekto. Pero awor loke mi ke sa riba kaya no, nan ke sa ku si geheimhoudingsplicht ta wòrdu sustansiá dor di un lei òf ta un afspraak ku kos ta. Bon, CFT a manda un karta ayera, òf tenminste el a mand'el for di dia dieseis, pero aparentemente pòst ta kana lat den Staten, anto nos a haña weta apenas ayera. E mes ta bisa den e karta, dus segun mi medionan di prensa, mi sa si boso a haña lesa e karta, boso a weta e karta di CFT ayera? Si? No? Bon, tin un karta di CFT, nos a nos a papi'el den e bundel. Den e karta e mes ta bisa bo ku nan ta verwacht ku vertrouwelijkheid ta wòrdu betracht. Ke men, nan ta vertwacht, pero nan mi splika e kos manera mester ta, manera palabra di kaya, por ehempel. Den e trabou di un parlamentario, òf en todo kaso di nos komo di MFK, no ta eksistí e bèrdat ta wòrdu papiá den kamber será, anto bo ta permití un kolega ta kana grita mentira den kaya, anto abo ta keda ketu pasobra bo tin privacy ku lei di privacy, no no, Pempel, ta masha simpel. CFT komo organo di konseho no por bin duna un rueda di prensa anto abo komo parlamentario ta obligá di keda ketu. No por. Ke men, bou di tur sirkunstansha do laga koki un statement duidelijk ku djawoki padilanti si tin algu mas ku tin ku sali na kla pa pueblo di Kòrsou tende di kalke komishon ku tin den Staten Caminda no tin un mic sende pasobra e reunion no ta publico a traves di radio n'e momento ei, no duda, pueblo di Corsou, cu bo sa ta haña tende e berdad. Pasobra nos, en todo caso, no lo keda ketu na momento cu coleganan ta infecta medionan di prensa cu informacionnan cu ta un engaño, anto e berdadnan tras di camber, cuatro muraya si ta wordo papia, anto despues ta lamenta cu, eh, di, di, con e cos ei a bay asina? E ta eighties, no, bo sa kico no ta eighties? Gaña un pueblo ku ta tin wanbeleid, anto usa wanbeleid komo argumento pa klap e pueblo, masakrá e pueblo ku medidanan durante 21 ora. Pero si, si. Na mi kontestá bo, na mi djis kontestá bo. Tende, reunion ku CFT manera bo ta bisa, ku bo ta papia di geheimhouding, no? CFT mes den su karta di bisa ku besloten overleggen zijn belangrijk omdat zij voor de CFT en voor de Staten, ku ta públiko, ku ta nos, ku ta ku ta ku ta ku ta ku ta sinta aiden na nòmber di pueblo, ya, de mogelijkheid bieden inhoudelijk van gedachten te wisselen buiten de politieke actualiteit. Ja, de Staten kunnen de uitkomst van deze overleggen gebruiken bij het invulling geven van aan hun controlerende taken. Ke men ta nos ta kontrolá, ta esei no e e informashon ku nos ta haña ta nos ta kontrolá gobièrnu. Ta p'esei nos mester bai pueblo bisa pueblo ki ta pasa. I nan ta bisa tambe ku transparantie en openheid zijn voor de CFT belangrijke kernwaarden. Pa ami di ku ta ku ta sinta ei den pa. Pa pueblo tambe ta nan transparencia habri pa nos ta importante pa pueblo. Pero ora bo bisa nan cos aki, nan ta pidi masha gana e sa, pa mi splica nan riba caya, ta ki autoridad Franco tin di bay haci un keho na OM? A base di kico? Bon, p'esei mes nos a trece e relevancia di aña pasa cu nos a pidiele pa haci un keho pa onderzoek ey cu su rapport cu a lek den info, siendo cu a pidi pa trata e coki lo mas confidencial dor cu tin informacionnan den rapport aki cu por daña negociacionnan cu bo partner cu bo tin bay sinta na mesa. Entonces sa bo contenido di bo informacion interno abo haña como conseho di parti di un onderzoek a dura mas cu un aña. Anto el a scoge e di pa bisa nos cu un miembro di Staten no por mand'é un carta bis'é riba su keho, paso e no ta obligá di haci un keho. Kiko el a haci 12 di september? Alex Rosario a mand'é un carta pa haci un keho, el a bay bay haci un keho. Bon, nos a mand'é un carta awe pa e laga haci un onderzoek riba. Bon, e di el a haci un onderzoek, ayer e di na television cu e no sa ken a saca e potret, pero e tin tur e potretnan, pero e no sa ken a saca e potret. Con el a e potretnan lo ta e brievenbus cu nos tambe tin, cu nos ta haña tur tipo di grabacion, tur tipo di comentario, nos ta haña tur tipo di documento, tur locual Ivar Asjes, tur locual tur e ministernan den Forte, tur locual e statenledennan den reunionnan secreto ta cana papia of ta documenta nan mes, pero nan no ta share cu pueblo. Ora nos haña nan, nos ta share nan. Den e caso aki aparentemente el a haña potret, el a manda na Ministerio Publico, pero e no sa ken a saca nan. Awe nos a manda un carta pa e laga haci onderzoek ta ken a saca e potret. Entonces esey si den un besloten vergadering ta un acto cu ta castigabel, pasobra ta un strafbaar feit conforme articulo 206 y tambe 207. Pero ayer el a bisa cu ya den e con ta bisa cu e ordo ta kico ey. Si, pero reglamento di ordo, Pempel, no ta ley. Reglamento di ordo, reglamento di ordo ta un afspraak. Anto un parlamentario cu kere cu reglamento di ordo bo ta bay papia un berdad den kamber será, anto e mentira ta biba ifonan, anto abo, CFT si ta bay un rueda di prensa dia 6 di september, anto dia 5 di september, anto abo ta obligá na keda ketu pasobra bo tin geheimhoudingsplicht, bo ta ekiboká. Nos di MFK en todo kaso lo papia bèrdat. E mes a bisa yera ku mi niun kaminda pa gara pa bay. Korekto. Sí? Tin mas miembro? Sí? Oswaldo. Di ke sustansiá lokual Pepe la kuminsá. Pueblo ta biba ku un pensamentu ya años kaba ku kada parlamentario ta un ta e pueblo. No por tin asiento pa 144 mil hende ta p'esei nan ta eligi parlamentario ku ta representá henter e poblashon. Bosantu dos, tantu señor Schotte komo señor Todey ta representante di pueblo. E pueblo ke sabi ke pa bosan splika pueblo dikon komo representante di pueblo e pueblo no tin mag di sa kiko ta pasa Bou di kuater muraya, esei ta uno. Dikon? E pueblo tin gana di e pregunta ei. Na bosan ku dos komo representante di pueblo ku ta representá e poblashon kompleto di Kòrsou. Bosan no bosan no ta representá bosan votadónan so, sino henter pueblo di Kòrsou. Ta dikon tantu sekresia pa ku pueblo, siendo ku ta ser papiá kosnan di sènnan di pueblo, no sènnan di parlamentario òf ministernan òf di CFT, sènnan di pueblo. E di dos ta Si señor Todé a mira señor Manuel, Manuela of Juan Manuel? Alison. Alison Manuel, ei den nan ta saca potret. Paso un microfon mi por supone cu bo por sconde, pero un camara fotografico mi ta mandra kel mago bo mester ta pa saca potret si no hende mira bo ei den nan ta. Anto pueblo ke sa tapa esey tambe. Ok. E prome pregunta mi ta kere tabata esencia di henter e rueda di prensa awe cu nos ta bolbe reitera na comunidad di Corsou cu un parlamentario bou di tur circunstancia si e ke graba su reunionnan ke ta participa na dje e por haciele y tur eigenlijk ta un ley pa tur hende den e comunidad aki cu si bo ta participe na un reunion anto si bo graba bo haci nada strafbaar. E locual cu a sosode ta cu por tabata bisa ok e reunion ta vertrouwelijk, tin un privacy door cu ta cosnan teklish ta wordo papia. Nada teklish no a wordo papia den reunion aki. Y pa colmo m'a cabi demostra awor cu señor Agebakker na Hulanda ta cana papia locual ta toca Corsou di sa, anto cu ta importante pa pueblo di Corsou sa ke men locual a sali den e tape aki cu señor George Jamaludin den un programa na Radio Mas a trece dilanti y sigur como ex minister di Finanzas lo wordo tilda. ku el a hòrta treshe mion florin di pueblo su sèn, mand'é pa un fundashon style di FDRS? No, no ta e kaso, no ta bèrdat. Pasobra no ta tin mal maneho, no ta tin wanbeleid. Ke men ku otro palabra, awe nos ta bolbe bisa ku si tin kosnan ku ta wòrdu papiá ku ta na interes di komunidat, bou di tur sirkunstansha nos lo divulgá esaki. Pero trouwens ta lokual tur partido ta hasiendo. Ke men kuater di sèptèmber komunikadonan a sali di man, komunikado sali di MFK, komunikado sali di Partido Pais. I mi ta di akuerdo, komunikadonan lo sigui sali ku kontenido di reunionnan di komishon fiho. Pasobra si ta nesesario pa bo hasi bo trabou komo parlamentario, ta esaki ta lokual bo tin ku hasi, komentá na medionan di prensa pa asina pueblo di Kòrsou por tende kiko ta e bèrdatnan ku ta wòrdu papiá i lokual ta na interes general di komunidat pa nan sabi Kiko ta e bèrdatnan ku ta bibando den e komunidat? E ta sigur den e diskushon kaminda a usa komo argumento pa pasa medida ku ta tin mal maneho durante e gobernashon di 2010, 2012 pa bisa penshonadonan, ey, bo tin ku entregá. Pa bisa hóbennan studiantenan di una, bo tin ku entregá. Paga un kolegiegeld mas tantu pasobra ami no tin sèn pa supsidiá una, abo pag'é di bo pòtmòni. Abo ku a bisa un komunidat ku bai paga mas OB pa ami haña mas sèn den kara di gobièrnu. Ke men e argumento di Juan Beley a bin sali na kla awe danki na e reunion di kuater di sèptèmber. I e tape ku Alex Rosaria i e koalishon ku ta uni su mes na e verhaal di kuenti Juan Beley ta gana. Ante di dos punto a ta Américo. Sí, sí. Kòrtiku, mi djis bisa riba esun parti promé, Dos Aires. Ora bo tin un presupuesto di 1.9 miar di bo di bo pueblo, ya, ku bo ta saka for e pueblo su saku, manda tantu hende kas, hinsa preis tur kaminda bon, e pueblo tin derecho di sa kiko ta pasa ku su sèn den e presupuesto ei. Awor esei ta e un dje e bo pregunta number un, Ku un por tin sekresia ora nos ta papia riba presupuesto di un pueblo. Anto esei mi ta para riba dje, mi ta muri kuné. No por tin sekresia. Anto na bo na bo pregunta number dos, ta ora mi a haña e kos den korant ayera, anto e ora mi a mira han, ta potrèt di mi ta sakando den korant akinan. Anto e ora mi ta kòrda, ma mira e ta kami den, ta úniko hende ku no ta tin mag di ta den e reunion paso e no ta partisipante, e no ta un miembro di parlamento. Señor Scott Kontari, mi por komprendé ora ku bou di ningun sirkunstansia MFK lo no bai mantené e afspraak ku tene ku tiponan di reunion asina ta bai keda mantené laga nos bisa sekresia. Wak, en todo kaso si no tin un tema òf dokumentonan vertrouwelijk, betiteld geheim, ku ta wòrdu papiá den un reunion asina, ta ku bèrdat tin un pakiko pa esaki no sali afó? No, klaro, MFK lo respetá e sekresia aki. Klaro, nos nos lo respetá esaki. Pero ku e tópiko aki over di gaña un pueblo ku ta tin mal maneho pa bo haña tera fértil Pa bo haña pasa medidanan kontra un pueblo? No, esei si mi ta kere nos nos ta duidelijk den esaki ku esaki no ta nada sekreto i no por keda sekreto, al kontrario e mester wòrdu eksplotá di e mihó manera i no duda nos tin nos hendenan grafiko kaba ku e tape di Alex Osaria i tambe lokual Ago Bakker a haña ta bai haña animashon. Nos ta bai zòrg ku pueblo por komprondé visualmente Kiko Alex ta gaña kuater aña largu? Anto kiko Aja Bakker a manda bis'el? Visualmente. Anto si nos tin ku butere na kada billboard ku tin na Kòrsou pa hende nan komprondé kiko ta e bèrdat, anto e engaño ku nan a biba di dje, bou di dje, e último 21 lunanan, tambe no duda ku komo organisashon polítiko ta nos deber pa pueblo sa kiko e bèrdat ta awor. Rapòrt di Ecorus nos a konsiderá bia pasá ku mester a keda algu sekreto, pasobra bo ta hinka henter un desbalanse den un futuro di un kos ku ta di un envergadura asina haltu pa e pais aki ku ta negosiashon pa ku bo refineria ku e rapòrt ei bo ta skeiru gewoon asina ei fora. Pero manera nos a kaba di komentá i bosan tambe sa, un aña pasá Franco no a weta e preokupashon tras di e hecho aki, anto Alex Osaria A lek e raport aki, el a lek e pasobra ya, el a heta bon. Ke men, e diskushon e minuto bet MFK si lo respeta algu di enbergadura haltu ku nos tin ku mantene sekreto, nos lo mantene sekreto. E topiko di kuater sèptèmber no ta nada sekreto pa komunidat di trouwens Agebakker manera mi a bisa un rato e mes ta kana papiel na Hulanda, kiko ta kita nos pueblo di Kòrsou ku tin ku sa. I ta p'esei nan ta vota pa nos, ta p'esei nan a vota pa mi, ta p'esei nos tin voto, ta p'esei nos tin representashon. Anto den e representashon ei bo ta ferwagt ku esei ta e trabou ku bo ta hasi bèk pa bo komunidat. Laga e sa kua ta e bèrdat, anto eliminá e mentira for di riba kai. Richard Valentin di Radio Direct, Felis tardi señor Schotte, tambe señor Today, danki pa e invitacion. Señor Today, si ta normal pa graba den reunionnan, dikon e aparato ta ta bou di un papel? Si ta normal pa graba den e reunion, dikon e aparato tabata bou di un A4, lokual bo a ilustrá riba e portret? Bon, manera mi a bisa kaba, artíkulo 271 ta indiká duidelijk ku ami tin e derechi di graba. Mi ni tin nada di skonde. Ate e ta ta skonde? Ata pa mi reba di, mi tin nada di skonde tòg? Mi tin e derechi. E derechi mi tin. Awor, otro un pregunta. E ora ei por saka e konklushon ku señor Today a graba e reunion duna señor Jamaloodin esaki? No, mi ta kere señor Today tabata duidelijk ku ya kaba Franco a hasi un keho na Ministerio Públiko. Laga nan hasi nan onderzoek. Nos sa ku no ta tin ningun strafbaar feit. Pero laga nan hasi nan trabou, ta p'esei nan ta wòrdu pagá, anto nos lo tende kiko ta e resultado di nan investigashon den e entorno aki. Pero manera nos a bisa, artíkulo 271 ta permití un deelnemer na un reunion ta ku ta partísipe pa graba su reunionnan si e ta deseá esaki. Mi ta kere manera nos a indiká den komienso di e rueda di prensa, na medionan di prensa tambe, ku kalke un iPhone awendia atraves di e app Voice Memo ta un luisterapparaat ku por graba den kalke reunion. Ke men tur miembro di parlamento, mi por bisa tur esunnan ku tei, pero miembronan di parlamento a haña un iPhone serka parlamento, ke men nan tur tin un aparato sofistiká ku awe por graba. Ke men mesun kos e por tabata kalke un di iPhone, pero atrobe kada un parlamentario tin derecho di graba e reunion si nan si nan desea esaki, basta nan ta partisipe di e reunion. Shonnan ke sa aki mi ta weta ku no tin mas pregunta di medionan di prensa. Nos ta gradisí tambe e dos radionan Top Uno ku Top Dos ku ta kompañá nos awe den e rueda di prensa. Pueblo di Kòrsou danki pa a sigui nos, vòlg nos mañan den e programa Un Mihó Kòrsou Ta Posibel kaminda un pais mester tin un reforma, un reforma kaminda ku e tipo di engañonan aki no ta sigui biba nan bida. Nos lo amplia i elaborá mas tantu riba e tema djawe ku ta e lokual ku a sosodé den CFT. Shownan medionan di prensa danki pa akompañá nos tambe i nos ta proba ku e bèrdatnan ku a wòrdu papiá awe dokumentá i tambe bundel di pakèt ku nos a duna boso, boso a laus di bon uso di dje. Danki.